Weniyo wama khwisyoma ni lugambo wabolela papa uri inziye nabona e-tv. Ise nawubolelawo papa ta. Umwana mawu alondanga busa ari tsolange mawoyo lundi akobola ewakelesemu wabona e-tv ate namulesa. Ise nitsa nahulanga mayi waloma ori ise uboleleyo. Can it happen? Umungwanyi. Eh? Shina? Nakhuresa chimilundi chenga khula khukobola mutsu yomusoleli yokhubona e-tv. Bayaya, wangareba omwana ta musewo yabeyewo. Isamboneye busa e-tv khwitikiyi kuwo. Nakhwingilakho butsu mwa musoleliyo ta. Weta musewo, itsa ano mbole. Mawo byesi akhukanikha bitufu. Pandi niyatsile wipa mutsu watandya khubona e-tv niyankogelesemo. Basi ise nase baliza wingilani natya mayi wihaye khubulili. Ngoloma ori. Ankogelesemo wandi wanoma ali lula lula ebulafu mangu. Mma wali khubona e-tv. Ne mukhasi we, nga nowulilisa omwana byesi akhukanikha. Wano wetulaga. Tsya mumoni. Basi mayi waloma ankogelesemo wamuwa silingi 10. Bamba bali nochokula siti vapisi basi ise nabalekha mutsu bakhubona e-tv kupapa. Beautiful like that. Olisa nomala ndi ndimanyaka yaliwo byesi bakholela tawe.